Miła, nie rob. To je riadny. Ty kokos. Anakonda. komu ujść, ale... To je had kamarát. Pozor, aby na ciebie nie wyskoczył. Ja mám hada, čo sa bojíš? Milan. To je vretenica. To je vretenica. Není. Makier, makier. Milan. Dobre. To je vretenica. Pojebali ťa, nie rob. Koľko dal riadny. Uj. Ale nie za chvost, go, mama, go. Milan, prestaň. Ara! Milan, ja nepípam. Ty si odporný. Milan. Ty kokos. Milan. Milan. Pustíme do prírody. To je škoda, vieš? Má on okolo ruky, tak ako nič. Za Božmorovi to ti neublíži. Nie. Je do papuli a mŕtvy. Ale pak kokot. Hej, veď to sa dbať nemusíš, to je užovka stromová, to není on. Nie. Dobre je. A on to nevypustí na teba? Nevypustí na mňa. A máme hada! Ja pustím na mamu, jed, keď príde. Čakaj, ukáž mu papulu troška, Milan.